Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, валиллахи лхамд. Перунал Нискарам, хиджирайуде рандам варшам, прабалитилу. Суннатану эннадил, пандитан маркадейл, абипраяндарам илля. Прабаламая суннатану, адалла самухига нирбандамая, фарад кифаияанану, абипраям. Неби саллаллаху алейхи вассалам адангалле, дживидагалатта мужуван нирвахичу. Джамаатаюм, подуваюм, оттекум, виттилум, ялла нарвахика падаавану даану, ииду нискарам. Эннал, оттекан нискарикканна варк, хутуба нарвахика энда дилля. Джамаатай, виттил анангилум, паллил анангилум, мусаллил анангилум, нискарикканна варк, нискара анандарам, хутуба нарвахикал суннатаану. Ипол, локдаун калатт, പള്ളികളിൽ ഒത്തുകൂടാനോ മുസല്ലകളിൽ എത്തിച്ചേരാനോ പറ്റുന്ന സാഹചര്യമില്ലാത്തതുകൊണ്ട് നമുക്ക് വീടുകളിൽ കുടുംബത്തോടൊപ്പം നിസ്കരിക്കാം ഖുതുബയും നിർവഹിക്കാം സ്ത്രീകൾ മാത്രമാണെങ്കിലും ഒറ്റയ്ക്കാണെങ്കിലും ഖുതുബ നിർവഹിക്കേണ്ടതില്ല സ്വഹീഹുൽ ബുഖാരിയിൽ ഒരാൾക്ക് ഈദ് നഷ്ടപ്പെട്ടാൽ അയാൾ രണ്ടരക്കഅത്ത് നിസ്കരിക്കട്ടെ എന്ന അർത്ഥമുള്ള തലവാചകത്തോടെ അധ്യായം രചിച്ചിട്ടുണ്ട് Анас ибн Малик радийаллаху анху, ибн Утба радийаллаху анхувинодь, завиил вич, адава, вединодь черна сталетту вичунд, нискерикан нрдешикигайм, подувай паттанаттил, нарвахикападнду воле, нискарюм, хутубайм нарвахикападгиен чиду, паадангал улкунд, правартикан Аллаху намук тауфикчиюм арагатте, инн намук перинаалан, наалайм намук перинаалан, яннум намук перинаалан. Тетту жайята, ялла дивасангалу намукку перинаарана. Аллаху Акбар, валиллахи лхамд.